Kugumutsya, kugumutsya ente. Okukozesa abantu abataine bukugu burikumara aha faamu ni kimwe aha bintu ebicumbagiize enteekateeka z'okutunguura omutindo gw'amate okurugiirira aha bakugu. Abamwe timwakyekamira nti omucunda naija n'akaani apakinga akama ente atsigayo ahandiika aha ibara ritazi ei yaatwara. Enyana tokumanya ngu yaazikama ata kwonka niho twahika. Tubaire abanafu kyarenga. Mbwenu twegarukyemu. Amate tugereetera cooperative tugakurate tugakurate tugateeseze. Kuri noogira ngu oku turi aha twena buri omwe naatunda rita ye oku oku, egyo ebeeyi ei twine aha titwakubire nitugitunga. Eky'abariisa kuba abayonjo aha faamu zaabo eshemereire kuba eri enshonga nkuru, nk'oku Kamukamuntu orikukurira ekitongore kya Uganda Crane Creameries Cooperative Union arikugira. Abamwe nibakama amate baine ente ezi batarikwogyesa dudu. Ezo n'ez'amate ag'okunywa ag'omuka. Kwonka noogagyemura agandi aga dudu. Abaana baanyu bari Kampala mwagabatwekyera mwabatwekyera dudu. Mbwenu nooba nootsiga obura kuginywa waagitindikira omwana mbwenu nooza kutsigaho omwana nainga niiwe orikuba oraguriza kansa. Mbwenu murye aha dudu. Oku twabaire nitwingana aha mugongo ogwabaire n'eitaka oku ryabaire niriingana. Haza oreebe nk'emyaka nka ikumi enyima nangwa tinkwenda kuba tahare. Haza oreebe eitaka eryatsigaraho. Hati waaba otatairemu bwengye bw'okureeba ngu ente ei waariisayo eshemereire kuba neekamwa rita ikumi kugarura ahaiguru, kandi n'eitaka nayo eka emwe ei oine eshemereire kuba neerugamu ritaazi ezitari ahansi ya ikumi. Nibwo turikuza kubaasa ensi. Small Scale Irrigation Scheme egyo ni puroguraamu nsya eizire omu Isingiro disiturikiti aha miriyonizi ikumi gavumenti neeba neekuteeraho miriyonizi mushanju n'ekicweka iwe oyeteeraho ibiri n'ekicweka. Okuriisiza eryo hamwe n'abariisa obutagira eiraka rya hamwe ni kimwe aha bintu ebizingamiza entunguuka omu byanga. Kuri noogira ngu abantu 27 bataragiire mu kishaka, obundi ezi changes ezabaireho obundi titwakuzireebire omu bwire obu zabereireho. Kandi okuza omu kishaka tikugira ngu it was a soft zone, bakazayo babonabona, bashasha kwonka eki baihireyo kija kyagasira majority. Ekyo it can apply here. Nobaasa nobaasa kweferereza kukwata amatega ogatwara mwaheta nkahi omu mpungi kwihayo 15 ogareete aha bakuhereze rukumi. Kwonka mubuildingye mubuildingye ekibiina kyanyu kikure. Abariisa hoona bashabirwe okworekyerera abaana baabo omuhanda, okukora oburagwa hamwe n'okurondera amataka gaabo ebyapa. Muhandiikye oburagwa. Muragye ebintu byanyu, murere kushutama mukarinda ngu motoka ku erakuteerere hariya, then hati orutaro rwimukye rw'okuza kukaayanira ebyawe. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.